Pau. Sarik jora. Assam Agartala road to kebo kwrwi sarik jora. Kaisa jaga o thang phaimani lengsuka mar kheno. Sadhupara o ongkhorwi yang bridge tei nogo thang tongo. Tini diborni simi beraimani mar khe lengkha, samung nangwi thangmani bagwi mar kheno komjur wngsuka. Twi rok ma tukuya, mar khe fresh wngya, tongthokliya sorirok. Tabuk nogo thangkhe se aram wngnai. Omo khe Assam Agartala road. Ani omo hwnkhe o jaga nok rok tongo jotono, omo khe mikthwng pharma jaga. Oro pineapple ni jora o hwnkhe jotono phaibaidi. Pineapple ni jora o hwnkhe available jotono mano oro. Yang yang ni oro bazar wngo pineapple jora o hwnkhe. Dam kom rok mano mar kheno. Omo khe bridge. Kwtal kwtal phuru khe to dam kom no wngnai. Tei July mas o, July mas, June, July o hwnkhe pineapple mano. Ekdom available manphuru hwnkhe dam kom kheno mano o jaga. Pura o bridge ni gana o pineapple mano. Yango e jota rok dogan rok oro tongo, oro pineapple mela hai wng thango, mela hai. Omo khe yango hwnkhe abo gari kotorma phai tongo. Tamjani twrang thang baikha obo mar khe hirik musuk suda se kirijagwi kha brum si. Yango khe Sinaipara rama. Omo khe signboard gate hathai kotor ni wngwi iko welcome to hathai kotor. Mar khe hadwrwi masingni jora, sorry, masing thang baimani bagwi tabuk kutungni jora phaimani bagwi mai khe watwi rok kwlaiya kho. Aboni bagwi yango khe twi do, twi twi. Omo hwnkhe o bridge torani twi twi thangkha hwnkhe abo Khamting o paio, Khamting. Obo mar khe kokoi twi twi thangkha hwnkhe mar khe rengnai obo hacharma. Tei tei kaisa twi tongo abo chini yang thangmani, abo hwnkhe Boduar o. Boduar bo tei abo Boduar twi thangwi abo khe Narengo se paio. Omo laikha hwnkhe hathai kotor iko omono bridge orono rasta andolon mane rama borok khailaimani ta oro rasta andolon. Bo tei no rasta roko omoro oro kha khaio joto no Bormura o rasta andolon khaina hwnkhe oro mang phaphai khai phaio. Marjano rengkha, yango khe Bormura wngkha ta hathai kotor. Yango khe chini para. Chini para o sorok kwtal swnamjak, o swkango no swnamo. Mar kheno lengkha. Abagwi norokno kaham khe kok sai khwnarwi manliya tei kok sawi manliya. Yango bo twi tongo, yango tei kaisa bridge tongo chini yang thangmani. Kok samani berai khe kwchang ba himmani lengmani bagwi mar khe kok sana rok aswk energy kwrwi kha, aboni bagwi kaham khe sai manliya, norok nukliya mar khe mwnakha. Ang aswk tei Kok saliya. Hwnkhe omono ani video last tini ni bagwi aswk norokno phunugwi manliya, hor wngkha ba aswk sijakliya. Ayango tei kaisa bridge, yango bo twi tongo. Ang tasingo samani omo Bodwar par wngwi Bodwar kwcham laiwi omo Narayango sogwio. Aswk khe hachal obo. Ayang ni se yango phaio. Hinkhe tini bagwi aswkno, omo khe ani gari, tei omo khe chini lama, yango hwnkhe chini para. Hinkhe ang khe tabuk oino jagani nogo thang tongo. Aswkno, bye bye. Sari kaham tei advance good night, tinini bagwi aswkno. Khulum.